kuv zaub coj peb mus tham ib tug phooj ywg lawm. Koj nyob twg npawg? Kuv nyob Xeeb Laj. Hnub no koj tuaj sib puas lom zem thiab? Lom zem tshaj mas. Lom zem thiab los? Tuaj puas coob thiab? Ob peb leeg thiab. Ob peb leeg thiab os. Mej huv si pes leej tuaj li yom? Tsib leeg. Tsib leeg tsis teev kuv los teev ha? Teev mas. Kuv xav ntshe mej tsib leeg tuaj lom zem tshaj lawm os. Ua tsaug phooj ywg, koj npe yog no? Kuv npe hu Fuv no. Fuv no los? Es koj puas tau tus hlub? Muaj mas tus hlub no. Kuv xav tsis tau muaj no. Yog tias tsis tau muaj no ces thov koj tus npawg nyob rau hauv xov tooj seb muaj leej twg pom leej twg paub no ces tuaj hu rau koj, tiam sis koj muaj tus hlub lawm no ces thov koj lub Facebook yom, tau phooj ywg rau txhua txhua tus teb chaws lawm yom. Kuv lub Facebook Kawg Rub Dau Mas Inbox no. Li los? Hais ntawv Hmoob ces ua cas no? Tsis muaj tus hlub nrog nyav ti li ntawd. Ua li lawm. Ces ua tsaug na phooj ywg na. Zoo siab tau paub koj na yom. Tus no kuv xav tias ntshe koj yuav Nyab Laj no tiam sis tus txawm yog peb Hmoob ib yam xwb os. Tus muam tim no yog nyob tim Suav teb tuaj los nyob qhov twg tuaj na yom? Yog kawg kuv nyob Pab Neeg xwb os. Koj yog Hmoob? Kuv yog Hmoob kawg. Kuv xav ntshe koj cav pem dab tsi no. Koj puas tau muaj tus hlub? Tus hlub twb nyob hauv no ne. Tus hlub koj los? Koj muaj tus hlub lawm thiab ces xav thov koj tus xov tooj rau no thiab ces yog muaj tus hlub lawm no ces thov koj tus Facebook rau peb teb chaws Hmoob txhua txhua leej txhua tus tau paub tias tuaj ntsib koj no yom. Koj puas kam muab koj tus Facebook rau peb na? Kuv tus Facebook hu tias Txam Laim Niam Dau no. Txam Laim Niam Dau no. Hais lus Hmoob ces hais ua cas no yom? Koj puas kam qhia thiab? Twb tsis paub. Tsis paub los? Ua li ces zoo siab tau paub koj tus muam na. Ces mej los rov qab nrog hlo kuv mus tsham hlo tus tim no tias yog puab yib los yog Hmoob los nyob qhov twg tuaj na. Hais lus Hmoob seb paub tsis paub na puab yom. Koj tuaj los tus muam? Ua cas yog Hmoob tiag. Hais li no na, koj puas tau muaj tus hlub na yom? Li koj lub npe yog no? Lub npe ua Tsa no. Yog npe Hmoob hu yog no? Hu Tsab no los? Zoo siab koj na, koj tsis tau muaj tus hlub no, thov koj tus xov tooj puas tau? Li koj puas muaj Facebook los yog Zalo los yog WeChat los yog dab tsi ti ntau ntau hom thiab tab sis koj puas muaj? Ces thov koj tus Facebook puas tau na yom? Ces koj pab thov koj tus Facebook los rau no, peb phooj ywg nyob txawv txawv lub teb chaws tau paub koj tias tuaj pom peb cov hluas nkauj Hmoob Nyab Laj teb zoo nkauj tshaj plaws no, lawv tau hu tuaj nrog koj tham ua phooj ywg ua ke puas tau na? Ua li koj tus Facebook yog Kuv tus Facebook hu Tsab Quaj Taug. Ces zoo siab tau paub koj na. Foob koom kom koj muaj khaj muaj zug, lub xyoo laus muab xaus xyoo tshiab ua dab tsi zoo zoo nkauj ces txhob maj yuav txiv ntxov ntxov na. Ces kuv rov qab coj peb mus saib ib tug hluas nkauj nyob rau sab Suav teb tuaj. Kuv pum nws hnav ris tsho Suav teb thiab, yog peb Hmoob si puab xij tias Suav teb, Suav teb peb Hmoob xwb yom. Tus no koj lam yog Hmoob thiab. Nyob zoo tus muam na. Koj lub npe yog no? Kuv lub npe hu Ntxheb no. Ntxheb no koj pes xyoo lawm? Kuv muaj 19 xyoo lawm. 19 xyoo lawm yog? Es puas tau yuav txiv? Tsis tau. Es puas tau tus hlub? Tsis tau muaj. Tau muaj lawm. Yog li kuv nug koj qhov dab tsi puas tau? Yog tias koj lub siab koj lub neej koj xav tom ntej no koj xav yuav ua dab tsi thiab koj yuav xav li cas? Kuv lub neej thiab kuv lub siab xav tias tom ntej no kuv mus nrog lawv ua movie. Ua li los? Ua li zoo siab yuav tsum mus ua theej koob. Ua li na, koj puas tau muaj tus hlub na yom? Kuv tsis tau muaj. Tsis tau muaj tus hlub los? Koj puas muaj Facebook los yog xov tooj dab tsi muab rau peb puas tau? Ces thov koj tus Facebook na yom. Kuv tus Facebook là Quên Hết Tất Cả. Quên Hết Tất Cả no los? Nws tus Facebook quê tất cả no peb muab tias nov qab huam si no li os, tsis nco dab tsi li no na. Tab sis zoo siab tau paub koj tus muam na. Ua li kuv los ntsib koj li no, foob kom koj noj qab nyob zoo mus rau yav tom ntej na. Ces ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg tau pab saib na.